Ziín híjarot óiye dé hér bútottún, héndilla uddún maincé boiçók boiccé. Gotá háilla Dhákar mazé kessú meheman ókkol Pakistanottú aiccé, kessú Bangladecór, kessú Ruáingar hásti ókkol, héndilla boiçók boiccé. Ruáingar mofaat loiyóre Ruáingaye cánti fade híanolla. Cánti tó keéne Ruáingar nosól táki faribó, insánor moton zindigi goríyaré, keéngorí zindigi goríyaré tái faribó Arkanor zobinot, híanolla báfa sintar mazé hár thaime thaime. Te aziya yó boiçók óibo dóro Hoksabazar. Te añára Ruáingattú báfa foredde, añára Ruáinga koumottú báfa ona báfa foribó de. Ehón duniyaiye dóriyaré Bangladecór mazé ziín 12, 14, 15 lak manúic asé, ítararé Arkanor mazé di feçaibó. Ei tottú gosí luwa foribó. Ruáinga iín Arkanor zobinor hókdar, tottú gosí luwa foribó, héen hoiyaré dilo. Garanti ki? Bormaye, Moge cánti gorí táito dibo de, híanor garanti honó asé né? Hían tó onora hoói farór, hítara beiman koum, munafek koum, hítarattún honó keda dhor nái, hítarattún ar ekzonoré zulúm goríyaré adot ói giyé goi, hé hísafe duniyaiye sibi tebi dóriyaré, híte kobul goijjé, bilait tó wáhaiye, ói, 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 híte ziyólottú basibólla. Te hítara kobul goijjé dóro. Mogottú ekkán lalosor duara hítara yó ói furaiyé. Añárar maa boinain de zulúm no háibo de, zulúm no goríbo de, híanor garanti honó asé né? Garanti tó nái. Garanti ekkán asé, Ruáinga koumor nojuwan ókkol ziín laçí dóijja asé, Arkanor zobinor mazé asé, Arkanor baáre asé. Biyakkúne miliyaré zodi dhuwá biyakkúne endilla dargúa tara dur gorí ek tara boniyaré zodi táki farer héen hoódde óile, yián óilde Ruáinga koumor bóbiccacór garanti hé ekkán óibo de. Hé noni, héndilla mottú héndilla lager, tuáñra buzí soó. Ruáinga koumoré zodi uitararé mojbur gorí duniyaiye dóri, Bormáre, Mogoré mojbur goríyaré zodi duniyaiye endilla macállah duñra-duñri gorér, zodi cé ítara kobul gorér héen hoódde óile zulúm ar ebbar no goríbo de, híanor garanti óilde Ruáingar nojuwanor dhuwá mozbut ón. Hían óibo de garanti, baikka honó garanti nái. Ar ekkán hotá, Ruáingar bútore parti Arkanor zobinor bútore ham gorédde uggúa asé, baáre yó de namolla de héndilla ham goríbo buli hoódde héndilla yó hodún asé. Hítara biyakkún miliyaré zodi aró 10 bosór, 20 bosór ham gorér héen hoódde óile, ziín dec bidecór mazé politikili ham gorá fore de, duniyair mazé zaiyaré ibá self difens gorá foredde mojburan añárattún, zulúmor bodola tíya foijjé de iín añárar koumottún. Mari féladde hére, fiçóttu mari, matát hollati mari, siri féladde hére, át buwai diya félla, yián añárattú mojburan át buwai diya foredde. Héndilla hoóiya zodi duniyar kune kune no táker héen hoódde óile, 1000 bosór zonorma larái gorí aró ham gorí faribó, hon laar né ete? 1000 bosór. Honó kiyé sair faáti bekkún miliyaré ham gorér héen hoódde óile politikili manúic de hámaha laibo. Duniyai miliyaré bana larái goríyaré to ham gorí no faribó, duniyai miliyaré dhailok gorá foribó de héndilla asé. To héndilla dhailok no gorédde óile, larái yó zodi bana gorát táadde óile, yá bana duniyaittú hóraf magedde óile, larái gorí no táadde óile, maramari mukabela gorí no táadde óile, hók yián aibó né, ar aiyér héen hoódde óile táibo né, hók yián rakí faribó né? Híba zodi añára decór mazé, boóñcor mazé bóri aitto de masaroré, héndilla honó bisor dana, héndilla bisor dana dol gorí aró boóñcot golaile to hók yián no táibo, duniyai loi dile. Zodi Ruáingar nojuwan mozbut no ór héen hoódde óile. To hé hísafe dunizon mila no foribó parti. Ziín laçí parti asé, hítarattú mila foribó. Ziín duniyar levelor mazé ham gorér, lekí farer, awas tulí farer duniyaittún. Toi hítarar loi aré keén keén duniyar baáre keén keén sole de, insánottu hon hálotot mazé rakí fare de. Toi iín tin gorá foribó falla. Ar iín no gorí aró zodi hóraf mat táile ham no óibo, maramari diya táile ham no óibo, héndilla mikká falla ya. Toi acá gorí de, híyan dilot mazé híyan ekkán asé hísafe homor. Mogor bekkúne báfi soó de, duniyair mazé zetar mazé insánor fúañre solafira goró dec bidecót, hóraf maiyar lode sisiyan eribálla zaga táa foré. Yá maramari diyaré híyanor mazé thiki tákiti sairó dhákotti gíra di táa foré. Maramari diyaré zodi jiníc ekkán hásil goijjé héen hoódde óile gíra táa foribó, híyanor mazé abbar gíra goli no fare fán. Te héndilla hodún ham asé, híin miliyaré goillé óibo de falla. Yá to dec bidecór mazé, macállah, Bangladecór mazé repatriation ola boiçók boiyér, 19 tarík boiccé, Bangladecór hásti ókkol loi, Ruáinga nojuwan ókkol loi aró boiccé. 23 tarík boiccé, 22 tarík Dhakar mazé, yá 24 tarík Koksbazaror mazé boibó, Pakistanottú ucai hásti ókkol aiccé. Te boi aró faida ki óibo de? Faida hín bekkún Ruáingar bútore, Ruáingar nojuwanor bútore, Ruáingar ektivistor bútore bekkún miliyaré zodi Ruáingaye ek hotát ekkán lagedde sis, yíanor mazé ek hotát táker hoódde óile no faibó. Noóile social mediar mazé uite hana, uite gom, ite añdá, ite bormac, ite leça, uite boli, héen gorát táile ham no óibo. Héen gorát táile ham óibo ki no óibo yían só. Mogor ere bútore hodún asé de boddar hátire gail dedde asé. Ar hodún kúllar hátire misá hotá hoódde asé. Ín juab mogor zargín táti diya foribó, guarantee diya hotá. Juab akérator mazé zaile tor maálla gail diyé hoódde híba, tor maar hísab tui de no loin, tottí baade tor maar hísab tottí honó tor maye no dibó, tottí diya foribó de. Maar gó maattún, fuar gó fuattún. Gail diyé de yíanor hísab fán de, hoilé hísab honi gorer asé ni, héndilla nai to. No tárer hoódde óile gailottí aró ettefakor rasta honnán. Ruáinga koumoré duniyaiye dóriyaré hók loi dedde héen hoódde óile boóñcor bútore táibo no hók yían. Toi mastor ókkole yó misá hotá hoódde lof fa za social mediat. Baade zimmadar kuwalaiyaré yó misá hotá hoódde héndilla lof fa za social mediar mazé. Allaye hár kiyóre, hár musolmanoré, hár Allar nobir ummot ókkoloré misá hotáttun Allaye basók, yían niya. Ar hár mui hotá hoitó somodde ekkán nuwa no. 19 tarík zibá uggúa Koksbazaror mazé boithók óiye Ruáinga repatriationor babote. Boithók híbar mazé zibá uggúa ere Ruáinga koumor social mediar mazé kessú clip viral ór, video clip. Zibá Sitang University Collegeor professor zibá Nasiruddin asé, híbar video 45 minit video ttún gura gura diyan ekkán video haçiyaré loiyaré Ruáinga koume mon kela háibolla ziyán video haçi loiyaré mon kela hára. E híyanor sombonde diyan guccá óile yó hoó foredde héndilla, guccá no óiba deri kiyólla mui bálailla, morgín mui bálailla hoitó somor héndilla mi keriya, baikka buzíbolla cesta goríba héndilla ariya. Mon kela háibolla ziyán video haçiyaré loór, híbaye zin hotá hoiyé, macállah, tabarakallah, híbaye endilla hotá hoiyé de Ruáinga koumor leader, activist, murobbi, organizationor leader, ze baade tonzimor leader, ze honó uggúa 50 bosór age ham gorédde héndilla murobbi, honíkka hoói no fare de héndilla hotá, zibá professor, University Collegeor professor zibá Nasiruddin asé, híbaye hotá hín hoiyé 45 minitor mazé. Ruáinga koume honconor loti, Ruáinga koumor hók murder gorédde, Ruáinga koumoré genocide hoóñtto loti goijjé de, hoóñtto loti gorédde, Mok loiyaré baade Mok loi Borma loi hondilla milonor mazé asé de, tará dherama kéladde hondilla. Baade Cúcir faáthi loiyaré, Mogor faáthi ibá loiyaré hondilla link asé de. Toi iín bekkún clear báfe híbaye mala Ruáinga koumor házaro héndilla douraliyó leader ókkole, activist ókkole no hoibó de, hoi no faribó de héndilla hotá zibá Sitangor University Collegeor professor zibá Nasiruddin asé, híbaye hotá hín koumor muúntu, Ruáinga koumolla, Ruáinga koumottú gairot foida óibolla héndilla hotá hoiyé, Allah íbaré jaza háir douk. Mogor mui hoitó somodde honnán en hoódde óile zibá baiththá baiththá diyan ekkán video haçi loiyaré añára mon kela háira social mediar mazé. Mon kela híba háidde hondilla híba buzá foredde. Video haçi loiyé de honnán en hoódde óile, Ruáinga koumoré Bangladecór mazé ziín híjorot óiye de hére maramari, dóradóri, haçahaçi, kidnap, bormaci, zulumi, jahiliyot, endilla, ondilla, hendilla, dhahaiti, tabbegiri, Mog bagilla, dalali, ikká tikká hín ziín tin ór, hér bútore maramari, dóradóri, hórafi ziín ór, hín zetor mazé duniyair muúntu Bangladecór reporter ókkole, media ókkole viral gorér. Híyanor mazé ibá uggúa boddor manúic de hotálla, ibá uggúa professor de hotálla. Ibáye ekkánot boói táiyaré fura duniyair mazé bithi ókkol mari fare de híyanolla buli hoiyaré, híbar demak loiyaré, ekká goríyaré, Ruáinga iín mozlum, itaráttu sára nái. Hé hísafe itaráttu golot ódde iín mozlumor uore kela zargói, zalime zalimi gorér, mozlumor hérikke zargói en hoiyaré híbaye hotá hodún endilla goríyaré hoitó sára. Toi hé hísafe ziínoré hóraf 10,000olla, 15 lak manúic, 2017 mazé 11 lak manúic, 11.5 lak manúic aiccé, 2024 mazé aiccé, 1 lak, 1.5 lak manúic aiccé, híin loiyaré óiye, moijjé, híin loi takriban 15 lak Bangladecór zobinor mazé, refugee campor mazé 15 lak manúic asé de, hér bútore 10,000 manúic hóraf ór en hoódde óile híyanoré hóraf luwa no za. 20,000 manúic hára foren hoódde híanoré hára mana no za. Ze honó manúic héndilla zodi 50, mani 15 lak manúic ek zagar mazé táker hoódde óile, 15 lakor mazé hín Bangali koum zodi 15 lak ek zagat táker hoódde óile hér 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 hámaha hórafi goríbo, hórafi tákibo. Héndilla ekkán hotá hoiyé de híyan loiyaré mon kela háibolla buli hoiyaré añára do video guragín loiyaré duñrir. Mogor uán báfi saiyó né, Ruáingga koumottú báfibar wokto aiccé né. Híyanor mazé Ruáingga zedún mozlum laçí no dóre de asé, ziín ham no gorí aré nicám mari mani eçe ekela háibo de, añára dol eriya eçe ekela, eçe ekela háibo de héndilla manúic ziín asé eriya dec bidecót, hítararé hóraf no hoó. Héndilla manúic Bangladecór mazé ziín asé hítararé hóraf no hoó. Hóraf hoiyé de haré, laçí dóijje de Ruáinggare hók loi dibo, Ruáinggar nosole hók loiyaré soli faribó de, héndillalla buli hoiyaré zetará laçí dóijje, hítararé hóraf en hoiyé de. Hé noni, hér bútore duñroiyaiyó óran, loroiyaiyó óran. Hélla noni, zibá duñra de híti óran óibo, zibá duñrer muúntun híti óran óibo, zibá duñrar híti óran óibo héndilla. Hotá ódde hér héndilla gorí aró hoiyé. Hoiyé de ziín Ruáinggar laçí dóijja thim asé, ARSA, RSO, Islami Mahaz, Nobi Zinna Party, Munna Party. Hítara hórafi gorédde uitará no, zetará híyan mazé baár decóttu raicé naile háibolla hoiyaré boi táikke, endilla fottí tiddol théng tuli aró ormikká boi táikke, hítara hóraf no. Hóraf de honnúa laçí dóijje de híin en hoór. Ehón aiyér de. RSO ye hoódde añára Ruáinggar hókolla laçí dóijji de. Nobi Sombodda ye hoódde añára Ruáinggar hókolla laçí dóijji de. Islami Mahazi yó thaime thaime hoódde añára Ruáinggar hókolla laçí dóijji de. Hé noni, ARSA yó Ruáinggar hókolla laçí dóijje de, hítara yó hoódde Ruáinggar hókolla laçí dóijje de. Ehón zodi suk meliyaré saár en hoódde óile Arkanor zobinor mazé lof fade ARSA hoóde híbare. Arkanor zobinor mazé deké de duniyai yó, Ruáingga yó deké de haré ARSA hoóde híbare. Ehón maramari dedde híyan misá no, háñsa. Kidnap ódde híyan misá no, háñsa. Háñsa hotá zettór mazé Porfesare, ziín Bangladecór midiya ókkole hoiyé, Porfesarottú akkaçibar cómot mazé haré diya foijjé de, ARSA re yó bazai diya foijjé, RSO re yó bazai diya foijjé, Islami Mahazore yó bazai diya foijjé, Nobi Sinnar partire yó bazai diya foijjé. Kiyólla? Akkaça foredde, 15 lak híinore basa foredde hotálla. Ehón aiyér de Ruáingga koumor zedún sapotar asó, RSO sapotar, ARSA sapotar, Islami Mahaz sapotar, Nobi Son Hakku sapotar. Bekkúnor de sapotar duniya agagura asé. Bekkúnottú duk lager falla naki kúci lager? Hóraf hoiyé de haré, laçí dóijje de híinore. Laçí dóijje de halla, Ruáingga koumor nosolor hókolla. Hé noni. Toi ekkán arekkán zobinot ar hodún koume Ruáingga mozlumolla uggúa repatriationor boithók óiye de híbar mazé hotá yián uçí faijjé kiyólla? Hotá yián uçí faijjé de kiyólla? Na ettefaki de hotálla. Na ettefak de híyanolla hotá yián uçí faijjé de. Aijja zodi Ruáingga koumor nosolor hókolla zodi ham goríbolla laçí dóijje de óile, bái bái bekkún miliyaré ham gorí faittó. Zodi ham goittó, repatriationor boithók híyanor mazé ar uggúa dec, arekkán decór uggúa boro hásti híbattú akkaça no foittó. Arekkán decór hodún midiyattún hár thaimor mazé mojlis híbar mazé hotá híyan no uçító. Uiththé kiyólla hoódde óile hók de hotálla, gorédde hotálla, ódde hotálla. Toi zodi Ruáingga koum ettefak óito, organization organization ettefak óile, tonzim tonzim ettefak óren hoódde óile, na Borma, na Mog, yá duniyai bonnai goróiya, yá duniyai ducmonai goróiya, honókiye kessú goríyaré faida gorí no faittó. Kiyá? Ruáingga koum ettefak asé de hotálla. Yá Ruáingga koum zodi ettefak nái de híyanolla, uggúa Ruáinggar mustakbalolla uggúa boithók óiye. Rohingya repatriation olla. Boiçók híbar mazé hotá ki hoódde, 10,000 manúic hóraf óile híinore hóraf hoó za néki? 10,000 manúic hóraf óile híinore hóraf hoó no za. 20,000 maincóre hóraf hoilé híin hóraf hoó za néki? Mogor 20,000 gonedde híin hondinore, híyan báfibar hók nái Rohingya koumottún. 20,000 goinné de híin laçí dóijje de híinore goinné de. Laçí dóijje hoiyé de honnanolla? Rohingya koumor hók talac goríbolla. Zodi Rohingya koumor hók talac goríbolla laçí dóijje en hoódde óile, arekkán decór boiçókor mazé zodi hítarare hóraf hoór en hoódde óile, hoói faijjé de kiyólla híyan báfibolla akol Allaye diyé de óni. Híyan hoói faijjé de kiyólla híyan báfibolla Allaye akol diyé de óni Rohingya koumore. Zedún supporter asé, hár kiyór supporter de asé, ARSA supporter asé, RSO supporter asé, Islami Mahaz supporter asé, Nobi Sainya supporter asé, mogor biyakkún Rohingya, biyakkún Rohingya. Biyakkúnottún ekkán báfibolla Allaye demak diyé de, demak híyan estemal goríbolla ekkán thaim niyalon saá. Kiyá aijja zodi Rohingya koumor party hoódde hítara zodi Rohingyar mofatolla ham gorédde óile mili faittó, Rohingyar hókolla ham gorér héen hoódde óile hámaha mili faittó. Zodi tará ham, miliyaré ham gorér héen hoódde óile Mogottú rasta kiliyar gorí diya foittó. Bangladecór mazé zetará Rohingyalla báfa sinta gorér, hítarattú ekkán tarik duwa niyolito, yián no niyolito. Híyan báfibolla Rohingya koumottún wokto aiccé falla. Híyan báfibolla wokto aiccé falla. Bana molla motte adolla de hítalla moloir nam diyaré midiya cókkolor mazé misá hotá hoilé ham no óibo. Háñzaiyaré dheliyar mediyar sonaha tonaha dholiyaré moloir nam diyé misá hotá hoódde dahá zar. Mastoror nam diyé misá hotá hoódde dahá zar. Hédun misá hotá hoilé ham no óibo. Rohingya koumolla ham gorér héen hoódde óile hásti mithái diya foribó. Hásti mithái diya forer héen hoódde óile báiye báiye mili fare. Báiye báiye mili fare. Zodi miler, giyói de wokto 10 bosór agottú milito buliyó, Rohingya koumolla aijja hálot ya zeddúrot aiccé héddúr no óito. Aijja milileyó muúntu 10 bosór hálot Rohingyalla burai óibo de híyan no óibo. Híyan bekkúne hoi fare, tomsing gorédde hítarayó hoi fare, organization gorér hoódde hítarayó hoi fare, activist kualadde tarayó hoi fare, leaderor mon kela hádde hítarayó hoi fare. Giyói de 10 bosór woktor mazé zodi milito báiye báiye, miliyaré solluk óiyaré ham goittó buli, aijja hálot, Mogor hálot zeddúr óiye, Moge zeddúr boker, zeddúr faker, híyan wokto nuaitó. Zodi aijja mili ham gorér héen hoódde óile 10 bosór muúmikká duk fa no foribó. Híyan bekkúne hoi fare. No gorér kiyá? No gorér kiyólla? Híyan bekkúne buzi faro. Kiyólla no gorér de híyan bekkúne buzi faro. Tará zeén buzi farer, toi baikká hítararé ador gorédde hítara buzi no faribá? Faribá. Hotálla dheliyar, teliya sona hátana dholiyaré misá hotá hoilé ham no óibo. Misá hotá hoilé ham no óibo. Allaré juab diya foribó. Misá hotá kobira guná héen hoiyé, házai mazai ar misá hotá hoiyaré koumoré nizeyó dúkat no foijjó, koumoré dúka no do. Ehón de aijkal social mediar mazé bicí dhoóñr dhoóñr hástittú fúna zadde, Ruáingga 80 lak, 90 lak Ruáingga héen hoó. Hísab goríyaré, zibá Bangladecór profesor zibá asé, híbaye 11 lak aiccé, 24or mazé 1.5 lak aiccé, 13 lak, 15 lak goner héen hoódde óile, ar 2 lak óiye edde moijjé de hér bútore baijjé. Héndilla zodi híbattú gona asé héen hoódde óile, fura duniyar mazé Ruáingga hozon asé, hozon nái, híin gonile gona za de, óni Saudi Arabor mazé hozon asé, Malaysiar mazé UN-or card faiyé de hozon asé, UN-or card sára hozon asé, Pakistanor mazé hodún asé de, senauti card loi de híin loi, Pakistanor mazé hodún asé, Dubair mazé hodún asé, Qataror mazé hodún asé, ere hodún asé, bekkún hísab mariyaré aile, bekkúne goni faribó de no ni, bana kula hale miliyaré bana sóinno barái dile, 40 lak hoiyé de híyanor mazé 42 lak óile hoitá to hoitó, 80 lak, 90 lak hoódde ki, 90 lak bekkún edún Ruáingga koumor 90 lak koum inke endilla begairot, endilla beháiya, endilla itarattu endilla gairot nái, itarattu boinaindor baf nái, itarattu maar feçor yad nái. 90 lak maincótte héen hoibálla gail ekká dhoóñr dhoóñr dibálla misá hotá hoódde no honó. 90 lak hoódde ítararé hoitó saidde yá. Honó gail dhoóñr dhoóñr fúnaibálla honó barái de no honó manúic. Eé? Ruáingga ókkol Saudi dák diyaré gonilé yó 40 lak no fura. Tuáñra yar bútore 90 lak hórofor gail honó bec gorí fúnaibálla soór no honó itará, manúice 5.5 lake decór girós boinné de héndilla dec asé, 5.5 lake. 6 lak loi, 8 lak loi decór girós boinné de héndilla asé, itará 90 lak héndilla háñcco kella begairot kella, en hoiyaré dhoóñr dhoóñr gail fúnaibálla honó manúic barái don ni? Eé? Dhoóñr dhoóñr gail fúnaibálla honó manúic barái don ni, abazi ókkol enka gorór. Eé? Age hotá hoibar somot ekká hísab tisab raikkó na. Hon decót hozon asé, híinoré hísab maillé yó 40 no furaijjó. Toi 90 lak hoiyaré honó, 90 yán gail fúnaibálla boi táikko no honó.